Tam no peb cov niam tij na. Peb tus me nyab no twb muaj ib tug me nyuam, tus me nyuam twb loj loj yam no lawm. Ib tug tseem mos mos na, nyuam qhuav puv hli tsis ntev no xwb. Tus nyab no los ces nws tsis muaj txiv thiab ces sib ntsib hauv pem yog tus tub no thiaj li tuaj tham thiab na, nws tus txiv mus pem roob tsis tau los thiab ces thiaj li tuaj tham no ces thiaj li kov mus kov tuaj no ces thiaj li muaj teeb meem no na. Tam no tus tub no quaj kawg li thiab nws kuj xam kom txoj kev tu siab thiab hnub no. Tus nyab no tus tub hlob luaj no na, 2 xyoos ntau, ntau 3 xyoos. Muaj ib tug mos mos thiab. Nyob los peb niam pom qab hais cas me tub, yog lawv cov txiv lawv hais ces thiaj tau, peb cov niam xwb ces peb tsis pom qab hais cas, peb tsis pom qab hais cas, peb lo lus hais xwb mas txhob quaj na. Tus txiv tsis tau los na, tus txiv los yuav txog hnub no no tus tub no ntshai kawg li thiab na, yog tus txiv los txog tej zaum yuav ntaus los yuav ua li cas na. Yog ncaj peb cov tes taw zoo no tej zaum ntshe nws dam yav puav txha thiab na. Ncaj peb cov tes taw zoo no tej zaum tus niam los dam tus txiv los dam li na, tab sis tsis paub tias lawv seb lawv siab sib txawv li cas. Tsis pom qab pab li os. Hnub tias yog lawv txij lawv nkawm lawv poj lawv sev ces lawv Ncaj peb cov tes taw zoo no mas xyov ib yam txha na dam ua pes tsawg yav ne. Yog hais li los tsam lawv tsis hais li os, tab los lus twb ntxiv xwb lawv twb txhaum lawv loj tshaj. Txhais yuav kev poj niam ces lawv yeej yog lawv tuaj txhais lus xwb los mas. Koj lam tuaj ntsib nws koj hais lus ces neb lam thauj sib thauj mus tim xwb mas. Ces hais mas tuaj ces tias tim tus tub, tus tub tus nyob deb yog tim tus nyab. Tim tus nyab ntau mas tus tub ces tus nyab yeej tsis hais ib los li ne. Tus tub ces thaum qhov hais tias tuaj tham tau lawv poj niam xwb, hais tias ces yog tim tus nyab, tus tub yeej tham thiab xwb ces tsam no tus tub hais qhov hais khuam tseeb tuaj na tias nws yeej tsis tau, tus nyab tias tsis muaj txiv no ces nws yeej tuaj tham li hluas nkauj xwb no ne. Ces twb tsis tos nrad neb mam mus xwb. Ces twb tsis yog koj thauj nws. Zaum tom qab koj thiaj thauj. Koj rov los ces nws tsis lees ces koj thiaj thauj. Koj kuj hais tseeb tseeb, koj hais mus ua cas mas yog koj kuj hais tseeb tseeb. Kuj hais tseeb tseeb rau cov niam cov txiv, cov txiv cov txiv leej. Tus nyab no nrog nws mus tab laj ces mus tab laj ib lwm, mus yuav khoom me ntsis los ces, tsam no ces rov qab los ces ho los sib hais me ntsis pem tsev ces hais tsis hum ces ib tug tias tau mus ib tug tias tsis tau mus no ces cia li tus tub no thiaj rov qab thauj tus nyab no rov qab mus noog cov Hmoob es ob niag mus yuav khoom tid no ne. Yuav khoom puag tim tab laj no ces cia li thauj rov qab mus ces cia li muaj npa hais lawv cia li muab coj los li no na. Hais me no peb saib xwb na. Sawv daws pab hlub thiab. Tus me nyuam mos npaum no ib hlis thiab 10 tawm hnub. Ib hlis thiab 10 tawm hnub. Ib tug tub.